Hello viewers, welcome back once again. Etia bacha khan mid day meal khila bole ase, tai khan toh hodai ena khilai etu. Etia ekta ma ase, tai ekla ase, etu karne tai modot kuribi koise tai khan ke na, aru moi tai khan ke modot kuri dibo de etia. Etu ase de, bhat tu. Etu ase, moi modot kuri dibo de tai khan ke. Oh, thik pa jui cholabo. Bhat tu etu ase, aru sabji tu utu phale pakabo, sabji tu. Tai ase de, tai ke modot kuri dibo. Aji thik pa khabo na moikhan. Bacha khan ke bi thik pa khilabo, aru moikhan bi thik pa khabo. Na? Bacha khan mid day meal khabole ase de aji tu. Murgi tu pasta ase. Etia thik pa kati ase de, tai khan tu. Etu ase. Bacha khan tinta manu para chola bi tai khan para cholaise aru tai khan kati ase. Pangai. Aru ekta ase na? Bhat tu utu wala ase aru sabji tu etu wala ase. To etia mangso bi sai sabo de, kitu ase. Oh. Udo. Kuma chimu lan lang khe ni. No. Etu ase de. Bhat khabole tu tai khan school phale jabole ase. Aru etia pakai ase de. Aru etu tu nari khan cholai ase ni tai khan.